Biz Azərbaycan türkləriyik. Sizin все мы люди. Sadəcə insanıq. Biz Azərbaycanlıyıq, nə bilmək, o mənə. Biz kimik? Nə deyim? İnsanıq da. Ayrı nə deyim? Məsələn, mən deyərəm ki, mən Azərbaycan vətəndaşıyam. Мен буем. Пока что люди, я не знаю дальше, что будет, но человечество на этой стадии пока мы люди. Мусульманы, Мухаммад пейгамбәрин нәселеннән гәлеп чыкмыш. Һәм һәр айр өзенә күрә айр фәрқты. Мусульман җавабыннан мөхтәлиф ола билер. Һәм өзен һәрдә görürсә, нәрсә хис итәрсә оды. Мы люди этой земли. Должны мы жить в дружбе и в мире.